Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Къарачай шахарны администрациясыны юйюню аллында къралыбызны башчысы Путинни джакълай митинг этдиле. Республикада МВД-ни джолда къоркъуусузлукъну сакълагъан ГИБДД къуллугъуну байрам кюнюн белгиледиле. Джыл сайын да Чапай элни школунда гитче класслагъа баргъан сабийле джайгъы каникулларында лагерде солуйдула. Спорт джангылыкъла. Къарачай шахарда боксдан джангы зал ачылгъанды. Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутатлары кёзюулю сессиялары болуб, анда талай соруугъа къараб, адамлагъа таплыкъла келтирген законлагъа къол салгъандыла. Законланы арасында Къарачай-Черкесияны ичинде депутатланы сайлауну юсюнден талай къошакъгъа къарадыла. Аны тышында да быйылгъы джылны бюджетине, план бла келир джыллагъа салыннган 2023-чю, 24-чю джылланы бюджетине да эс бёлдюле. Бюгюнлюкде уруннган адамланы джашау болумларын игилендир джанындан болушлукъ этиу соруулагъа къарай, джарлы джашагъанлагъа хакъсыз, льгота бла джумушларын этерге кереклисин да чертдиле. Эски болгъан кёб этажлы юйлеге капитал ремонт этиуню юсюнден да сёлешдиле. Депутатла дагъыда башха тюрлю соруулагъа къарадыла. Бюгюн Украинаны нацистледен тазалау ишге республиканы халкълары бирден ёрге туруб, кеслерини разылыкъларын билдиргендиле. Къарачай шахарны майданында райондан, элледен, шахарладан келген адамла джыйылыб, Путинни бардыргъан ишин джакълайдыла. Андан Чотчаланы Ахматны сюжетине къарагъыз. Украинада 5 айны ичинде баргъан спецоперацияда нацист аскерле бла къаты кюрешни бардырыб, Луганск бла Донецк республикаланы тазалагъанды. Алай а алкъын тюгел кетиб къалалмайдыла ала. Нацистлени кёбюсю сауутларын атыб, джесирге да тюшедиле. Украинаны джеринден аманлыкъчыланы кетерге, ариуларгъа кереклисин майданнга джыйылгъан миллет айтады. Бу ишге тири къошулады Къарачай районну джамагъат обществолары, ветеран организацияла, башха адамла да. Митингни магъанасы олду. Бизни президентибиз спецоперация этдиреди аскерибизге Украинада, Донбассда. А ол миллетлени джакъларгъа, айырыргъа нацизмден, ол уллу ишди. Бирликде, тирилик бирликде дейле. Миллетибиз, шахарыбыз, студентледен, сохталадан башлаб, ветеранладан башлаб, барыбыз да бирбиз, барыбыз да поддерживаем президентибизни, бизни аскерибиз анда хорлаб, дженгилирек къайтыб келирге разыбыз. Бери джыйылыугъа келген адамланы арасында урунууну ветеранлары, Къарачай шахарда университетни студентлери, устазла, окъуучула, атала, анала да, узакъ элледен келгенле да бардыла. Украинаны къайгъысы дунияны башына джайылгъанды. Артыкъ да бек анда тюзлюкню джакълай урушлагъа кирген джашланы аналары, аталарыны джюреклери къыйналады. Нацист аскерледен Украинаны джери ариуланыргъа кереклисин айтадыла. Къарачай-Черкес кърал университетини ректору Ёзденланы Таусолтан да кърал башчыны этген иши тюз болгъанын джакълайды. Миллетибиз, къралыбыз, ёсюб келген джаш тёлюле барысы да бир болгъанын кёргюзтюрге, чертирге ол барыбызгъа да борчду. Артыкъсыз да бек бу джаш тёлюню, ёсюб келгенлени биз аланы тюз халге юретирге, тюз джолгъа салыргъа, аны бла кюрешебиз да. Ол себебден былайгъа къошулгъаныбыз да ол себеблиди. Аны тышында бусагъатда бизни къралны президенти Владимир Владимирович айтхан бла, аны борч салгъаны бла, биз кърал университетде къолубуздан келгенча орунла айырыб, алагъа, анда къазауат этгенлени сабийлерине, анда Донецк, Луганскийде джашагъанланы да сабийлерине айырыб, алагъа орунла теджерге дегенбиз да. Биз Къарачай-Черкес кърал университетде аллай орунланы болгъан специальностлагъа, болгъан направлениелагъа да айыргъанбыз. Аллах айтса, андан бизге келип, бизде окъургъа излегенле болсала, Къарачай-Черкес бу ариу джерде, бу бизни Къарачай шахарыбызда хош келдигиз деп алларына къарайбыз. Аны тышында быйыл Россияны университетлерини ичинде биринчи сафында анда джашагъанланы сабийлерине, школда окъугъан сабийлерине, бизни мында базаларыбызда 100 сабийни бери алыргъа деп 100 орун хазырлагъанбыз, нелерин да ала келселе деп алларына къарап турабыз. Ала да отну, топну тюбюнден чыгъып келип, былайда, бу тынчлыкълы джерде бир кесек эс да джыйып, аны тышында, къуру солугъанны тышында да, миллетни, къралыбызны бир болгъанын, аны сюерге кереклисини юсюнден лекцияла да окъуллукъла. Къарачай шахарда Россияны запасдагъы офицерлерини союзуну тамадасы Борлакъланы Исрафил быллай джыйылыуну уллу магъанасы болгъаныны юсюнден, джаш адамланы патриотлукъ ангыларын кёлтюрюуде кёп ишлени этерге кереклисин да чертди. Ары Украинагъа барып, урушлада болуп къайтхан Росгвардияны аскерчилерине бек уллу сюреу этди. Бизни бюгюнлюк джашауубуз къралыбызны политикасына таяныбды. Бюгюн бизни арабызгъа неонацизм кирсе да, националист аскерле кючленселе, сора биз къаллай джашауда джашарыкъбыз? Ала бютеу эркинлигибизни алсала, деди. Къарачай «Алан» халкъ джамагъат организацияны Къарачай шахарда бёлюмюню тамадасы Къочхарланы Джашарбек да ишге къошулгъанды. Тёрт уллу къазауат бара турады. Хорларыкъды бизни кърал. Алайда чырт да тунукъдуруп тургъан, башларын ёрге кётюртмейин, ЛНР-де да, ДНР-де. Аланы адам халгъа киргизтип, сёлеширча этип, къаллай бир къууанып кёргюзтген этелле бизге ол затланы. А ол аманмыды? Мен кесим Западный Украинагъа кёп айланнганма. Ол сагъатда сюймей элле бизни Союзну заманында. Бюгюнмю сюерикдиле? Сау болсун башхармабыз, башчыбыз. Этген иши тюздю. Аз ачысынла, сау-эсен балачыкъла юйлерине джыйылсынла. Аллах сакъласын, джерини юсюн мамырлыкъ, сабырлыкъ, миллетлеге мамырлыкъ джерини юсюне тилейим. Ата джуртубузну сюймей мадарыбыз джокъду. Сюейик. Быллай иш бла бирге Украинада уруш эте тургъан аскерчилеге, госпиталлагъа, анда джашагъан адамлагъа да бюгюнлюкде бек керекли кирсиз суу болгъаны себепли, Новокубанское посёлокну элчилери да къошулуп, джыйылгъан гуманитар болушлукъну машиналагъа джюклеп, ары джибередиле. Бир джолгъа 20 тоннадан аслам джюк машинала бла Украинагъа барлыкъды. Бюгюннге дери да быллай болушлукъ бола тургъанды. Энтда да аскерчи джашлагъа болушлукъ эте турлукъбуз, дейдиле бу ишни къурагъан къызла бла джашла. Цоцаланы Ахмат, Лепшокъланы Алихан, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе МВД-ни джолда чарпысызлыкъгъа къарагъан ГИБДД къуллугъуну санагъат байрамын белгиледиле. Анда ишлерин махтаулу бардыргъан адамлагъа грамотала бла саугъала бергендиле. Байрамдан толуракъ хапар Халкечланы Зумрат айтады. Къарачай-Черкес Республиканы Ич ишлерини министерствосуну ГИБДД-сында ишлеген адамланы санагъат байрамларын белгиледиле. Бери республиканы МВД-сыны министрини борчун толтургъан, полицияны полковниги Боташланы Азрет-Алийни джашы Ансар эмда аны заместители, Къарачай-Черкес Республиканы парламентини тамадасы джыйылгъанланы алгъышлап, ишлерин тыйыншлы баджаргъан адамлагъа махтау къагъытла бла грамотала бердиле. На сегодняшний день коллектив у нас ОГИБДД МВД по Карачаево-Черкесской Республике состоит из профессионалов, с достоинством несут службу. Нужно беречь друг друга, относиться друг к другу с уважением, ценить друг друга, не предавать и идти бок о бок на выполнение поставленных задач. Ишлери къыйын болса да, къралны аллында борчларын толтуруп, законну джакълагъан адамладыла ГИБДД-ны къуллукъчулары. Тутхан ишлерине толу берилип, къыш сууукъда, джай иссиде да джамагъатны аллында салыннган джууаплы къуллукъларын тыйыншлы бардырадыла ала. Карачаевскийде ишлеп башлагъан эм, бюгюн замначальника ЦАФАП ГИБДД-де ишлейме. Джолда нарушать этген эселе адамла, камерала болгъан джерледе, основной этген затыбыз, неме, аварияла болгъан джерлеге, адамла ёлген джерлеге, авариялада алайгъа камерала салыналла да, и адамла чтобы нарушать этмез ючюн. Ишибиз къыйынды, нарушать этгенле да кёпдюле, камераланы салып, адамланы дисциплинировать этер ючюн, нарушать этмез ючюн кюрешиледи да. Къыйынды ишибиз, но алай а керекли ишни этебиз деп турабыз. Мен бек къууандым ма быллай кюнде, ма быллай саугъаны берип меннге. тынчлыгъы санап берилгенине. Быйыл 86 джыл болады бизни къралыбызда ГИБДД къуралгъанлы. Аны хар джыл сайын да бизни республикада да къууанч халда кенг белгилейдиле. Бери келгенлени ичинде джашауун полиция бла байламлы этген Темрезлени Юрий да бар эди. 84-чю джыл аскерден келгеним бла, узачылада милициягъа киргенме. Милицияда 88-чи джыл ГАИ-ге кирдим, 17 джыл бергенме ГАИ-ге. Андан сора ёсдюм, ёсдюм, замначальника милиции болдум, андан замначальник управления кадров МВД болуп, в 2014 году апрель айда пенсиягъа кетгенме. 33 джыл бла 8 ай ишледим. Алтынчы классны бошагъандан сора уже только бюшге барлыкъма деп кеси кесиме сёз бергенме. Не къыйын болгъан эсе да, 33 джыл бла 8 айны ичинде бир кере, бир кере сокъуранмагъанма. Сокъурангъан да тюйюлме. Аллах ма бу кёк кёклей турсун. Эртден бла туруп ишге кетип, ингирде туруп ишден келип да юйдегилерине джыйылып турурча насыпны юйдегилерине да, ма бу джашлагъа да берсин. Къууанчны ахырында уа ГИБДД-ны къуллукъчулары аланы иш сакълагъанын ангылайдыла. Аны себепли кеслерини машиналарына къайтып, джолгъа кетдиле. Бизни тынчлыгъыбызны сакълагъан адамланы байрам кюнлериди. Къыйын болса да, халкъны, законну, джорукъну джолу бла баргъан ма бюгюн адамла бизни тынчлыгъыбызны сакълайдыла. Хар кюн сайын ма былай машинала бла чыгъып, бизни миллетибизде, республикабызда тынчлыкъ, рахатлыкъ насып болурун да излейдиле. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун». 296-58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Народный артист России Юрий Куклачёв и его потрясающие кошки. 17 июля, Черкесск, Зелёный остров, амфитеатр. Билеты в кассе и на сайте билетик.про. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Халкъыбызны белгили алим къызы, республикада илму-гуманитар институтну къуллукъчусу, филология илмуланы доктору Эриккелланы Пахаратны къызы Фатиманы басмадан «Орнитонимия къарачай-малкъар тилде» деген китабы чыкъгъанды. Бюгюн аны бла Чотчаланы Ахмат ушакъ этеди. Фатима, сёз ючюн айтыргъа, бизни республикада джашагъан джаныуарланы атларын джазгъан тынчыракъ болур эди деб мени кёлюме алай келеди. Алай болса да, чыпчыкъла уа келген да этелле, кетген да этелле, бизде тургъанла да барла. Ма аланы джазгъан сеннге къыйын болур эди. Къалай джазгъанса, аны юсюнден бир хапар айтсанг а. Джангы китабны чыгъаргъанма. Ол къанатлы дуния, къарачай-малкъар миллетни къанатлы дуниясыны юсюнденди. 10 джылланы элледе айланыб джыйылгъан къанатланы мен табхан 500-ге джууукъду. 500-ге джууукъ къанатлы биз кёчген заманда тас болуб атлары бизни словарьларыбызда, къарачай-малкъар словарьлада 17 къанатлыны аты барды джангыз. Джаныуар дунияны юсюнден докторский этген заманда бизни къанатларыбызны атлары джазылмайын тургъанларын эслеб, элледе айланыб, 500 къанатлыны атын джазгъанла къалмайын, орус тилге кёчюргенме, андан сора английский тилге да кёчюргенме. Не ючюн? Биз заманнга кёре да атларгъа керекди. 500 къанатлыны аты бары да английский языкга кёчюрюлюб турадыла. Суратлары барды. Къанатла бир-бирлеринден къалай айырыладыла. Ала кеслерини тюрлю-тюрлю цветлери бла, цветообразование дейле орусча, цветлери, тюрлю-тюрлю джашагъан джерлери бла айырылады. Джырлагъанлары бла айырыладыла, тургъан джерлери бла айырыладыла. Кёбюсю тюрлю-тюрлю немелери барды, цветлери. Сора муну бояулу, ариу, уллу багъалы къагъыт бла этилсе, бары къанатла бир-биринден айырылгъан этелле. Хар бирини тюбюнде ма доппанбаш герге, хохлатый жаворонок. И английскийча джазылыб турады былайда къатында. Английскийни билирге излеген английскийни, орус тилни билирге излеген орус тилни, къуру къарачайлы малкъар миллет огъай эсенг, бютеу бизни республикада джашагъан, муну билирге излеген орусча да, английскийча переводлары да, суратлары да барды. Кёчюрюлюб турады бары да. Аны ызында муну къалай джыйылгъаныны бир талай сёз айтырым келе эди. Чегемде, къарачай-малкъар джерледе бир юйню, элни къоймай айланыб, къарачай элледе айланыб, сёз ючюн, ма Чегемде джыя келиб, чурукъларын джылтырыб къалгъан эди, малкъар тиширыу аягъындан галошларын бериб ийген эди меннге, джый, марджа, джый. Азияда болгъан затыбыз тас болуб къалгъанды. Къартла да кетиб баралла, билген адам да къалмай барад деб, алай ангылаб, алай джолума ачыб, юйлерин ачыб, болушханла кёб болдула. Фатима, бизни фольклорубузда, джырда да айтылады. Джерни бютеу башын аулагъан кёгюрчюн деб. Аллай къанатлыланы атларын алай джыйгъанда тынч болмаз эди. Алай болса да, къанатлыла джерни тёгерегине да айланадыла. Бизни джерледе да джашаб кетедиле, къышхы кёзюуледе джылы джерлеге кетедиле. Буланы атларында бизни джашауубуз да кёрюнеди. Биринчи къарагъаннга бу къанатланы джыйгъанды деб, былай тынчыракъ кёрюнюрге боллукъду. Алай хар къанатлыны бизни миллетде нарт сёзлери барды. Бизге символгъа къарачай миллетни тау къуш болгъан, горный орёл, ма аны суратын да салыб, ол бурун миллет болгъанын, къанатлыны кесине символгъа салыб тургъанын табхан этеме. Ма былайда барды. Рашид Борисбиевичге да бек уллу бюсюреу этеме. Бу талай кере ма бу бизни джерлерибизде къанатларыбызны сакълауда сёлешген этген эди. Сора ма былайда бизни джерибизде къаллай къанатла дуния башындан кетиб баргъанларын Къызыл китабха кириб, бизни джерлерибизде аланы суратларын да салыб, картларын да салыб, кёргюзтген этгенме. Кёремисиз, ма былайда дрофа красотка, чырайлы дуадакъ деб, бу дуния башындан бизни джерледен кетген этгенди. Тас болуб кетген этгенди. Мында, сёз ючюннге, къаллай нарт сёзле, къаргъа не кёбню джырласа да, булбул болалмаз, дейди. Тауукъну бурну бла элтген. Неди магъанасы? Адам ауруб дженгилчик болса, тауукъ бурну бла да кёлтюралча богъанды, дейди. Къара, къаллай нарт сёзлерибиз бардыла. Ма ала бары да бир къалмай джыйылгъандыла, табханымы, фразеологизмалары, пословицалары, поговоркалары, бары да орус тилде болгъан да къарачай тилге кёчюрюлюб, къарачайдагъы да орус тилге кёчюрюлюб. Китабны, айыб киши да этмесин, мен атам бла анам, къарнашчыгъым замансызлай ауушуб кетгени себебли, мени миллетими, джерими, адамларымы сюерге юретиб кетген атам бла анама, атагъамма бу китабны, аны да айтыргъа излей эдим. Сора тинтиб къараб кюрешселе, башха тилледен келген сёзлени да, сора биринчи болуб къарачай-малкъар тилде быллай тинтиу иш биринчи китабды бу. Къраллыгъынгы сакъларгъа излей эсенг миллетинги, тилинги сакъла, адетинги, традиция, обычайларынгы, адетинги, халинги сакълаб, тилинги биринчи сакъламасанг, дуния башында миллетлигинг да, къраллыгъынг да тас болады, дейди. Ол себебден бу бизни тамалы, миллетибизни тамалыды тилибиз. Ол тамалыбызны чырт да тепмезча бегитсек, аны юсюне сюеллик историябыз да, фольклорубуз да, ол да сакъланыр деб кёлюме келеди. Бу китабны чыгъаргъанынг ючюн бек уллу джюрек ыразылыгъымы билдиреме. Бу къуру бизге болуб къалмай, ёсюб келген джаш тёлюге да бек кереклиди. Ма былай алыб къарасанг, джолда бара тургъан, неда хоншугъа, къайдан башха джууукъгъа, тенгге да барыб сорсанг, бу чыпчыкъны аты къалайды деб, тёрт-бешинден ары киши айталлыкъ тюлдю аны. А сенде ол 500-ге джууукъ къанатлыны аты айтылады. Бек сау бол, кёб джаша, этген муратынга джет. Биз энтда тюбешир деб кёлюме келеди. Бу китабны юсю бла уллу ушакъ этерге деб мурат этеме. Къралыбызны проект программасына кёре, сабийлеге терен билим бериуден сора да аланы саулукъларына да къарауун бюгюнлюкде бизни республиканы школларында бардырадыла. Чапаевское элни орта школунда сабийле къалай солугъанларыны юсюнден бу сюжетибизде айтабыз. Чапаевское элни орта школуну туура аллында аламат стадион ишленнгенди. Былайда кюн сайын да сабийлени саулукъларын игилендириуде спорт оюнла болгъанлай турадыла. Бюгюн да сабийле каникуллагъа чачылгъанлыкъларына, гитче сабийлеге школда солуу лагерь къуралгъанды. Былайда топ ойнайдыла, чабадыла, санларын чыныкъдырадыла. Заман джетсе уа, школгъа кириб, анда азыкъ-аш ашайдыла. Биз былайда сабийлени ашларына къайгъыргъан хант этиучю Шапагъа тюбеб, ушакъ этдик. Сабийлеге постоянно медиклерибиз къараб туралла, келелле, проверять этелле. У нас специальная комиссиябыз барды. Аны проверять этген келелле, бары да комиссия проверять этед, поварларыбыз барла ма былайда, Ураскулова Зоя, Малсюгенова Светлана. Алма беребиз, неме, клубника беребиз, огурча беребиз, помидор беребиз сабийлеге свежий. Къайдам, не чыкъгъан джангы кёгетден беребиз, абрикос, къайдам, черешня. Барын да беребиз чыкъгъан кёгетни. Мында сабийлени саны 50-ге джууукъ болады. Ала биринчиден башлаб тёртюнчю классха дерин джюрюген сабийледиле. Кеслери да юч отрядха юлешиннгендиле. «Солнышко» деген отряддан Гочияланы Джамиля берген ашларын, сууларын бек джаратханын айтады. Кёгет ашайбыз, кёб татлы зат ашайбыз. Мен лагерьге сюйюб джюрюйме. Эшикге чыгъыб ойнайбыз. Энтда да зарядка этебиз. Солуу лагерни тамадасы Блиомгъотланы Джульетта сабийле заманларын зауукълу ашырырча мадарланы этгенлей турады, дейди. Школгъа эртдеден да башчылыкъ этиб тургъан Малсюгенланы Ачемез хар джыл сайын да сабийлеге солуу лагерь къурагъан бла къалмай, джарыкълыкъ ишлени да бардырады. 50 сабий джюрюйдю лагерьге, гитче классланы балала. Эртденбла ашатабыз 9 сагъат бла 15 минутда. И кюнортада биринчиси, экинчиси, ючюнчюсю ашайла. Сабийле сюйюп джюрюйле. Былайда воспитательле, хар отрядны эки воспитатели барды. Юч отрядыбыз барды да, ол адамла, ала бла кёп тюрлю джумушла этелле, оюнла этелле, викторинала, конкурсла, тюрлю-тюрлю сабийлени эслерин, заманларын ариу халда ётдюрелле. Сабийле класслада окъууларына, билимлерине джарагъан ишлени, дерслени этедиле. Суратла саладыла. Кёп тюрлю оюнланы ойнагъан бла къалмай, билимлерин ёсдюредиле, саулукъларын бегитедиле. Тоталаны Ахмат, Джегутанов Роберт, «Джангылыкъла». Къарачай шахарда «Возрождение» деп боксдан джангы зал ачылгъанды. Ол джыйылыугъа республиканы тышындан да кёп адам къошулгъан эди. Ала бла бирге Халкечланы Зумрат да болгъанды. Къарачай шахар эртдеден да джаш тёлюню шахарыды дейдиле. Аны бла бирге андан атлары саулай дуниягъа белгили спортчу джашла чыкъгъандыла. Бу сагъатда да джаш тёлю анда кёп спортну тюрлюсюнден кюрешедиле. Алийлени Умарны атын джюрютген белгили университетде кёп студент окъуйдула. Аланы ичинде спортха тырмашхан джашла бла къызла да кёпдюле. Бокс спортну сюйген адамлагъа уллу къууанч кюндю бюгюн университетде. Университетге саугъагъа джангы «Возрождение» деп, бокс бла кюреширге мадар берген зал ачылды. Ол бизни миллетибизни белгили гёджеби Ёзденлени Маратны башламчылыгъы бла этилгенди. Тренироваться этген спортсменле институтха кирирге керек болса, хаман алай институт излейле, анда да бокс болурча. Бу университет эм сыйлы университетлени бириди Кавказда. Ол себепден сабийле школну бошасала, именно бокс бла кюрешген сабийле излеген заманларында бу университетге кёп сабий кирирча, аллай акъыл кирди да башыма. Сора келип, Таусолтан бла, ректор бла сёлешип, экибиз да келишип, мен сизге ринг подарить этейим от Федерации бокса, залны джарашдырып берейим, сиз меннге помещение беригиз дедик да, бир 2-3 айны ары бери айландыкъ. Сора ма бюгюн кёресиз уже, Аллах айтса, бюгюн ача турабыз. Джангы залны ачылыууна Россиягъа эмда тыш къраллагъа атлары белгили спортчу джашла къошулгъан эдиле. Спортну усталары, Олимпиада оюнланы хорлагъанла эмда башхала бу байрамгъа сюйюп келгендиле. Бюгюн бу этилген ишни уллу магъанасы болгъаныны юсюнден айтады университетни тамадасы Ёзденлени Таусолтан. Биз мурат этгеннге кёре уллу файда боллукъ деп турабыз. Былайда Къарачай-Черкес кърал университетде спорт факультетине быйыл 55 джыл болады. Сиз тюз айтасыз, бу университетде бу факультетни себеби бла да Къарачай шахарыбызда, бизни республикабызда, Эресейге да, саулай дунияны башына да кёп спортчуланы чыгъаргъанды. Бизни атыбызны, миллетибизни атын да иги бла кёп джерде айтылгъанды. Алай а, ма бу бокс джаны бла джетишдирмеген джерлерибиз бар эди. Нек десенг, бу сагъатда джашаугъа кёре джангы спортзал, анга ринг дейле, аллай олимпийский ринг, аллай затыбыз джокъ эди да, джаш адамла спорт бла, бокс бла кюреширге кёзлери къарап, алай а уллу возможностьла болмай тура эди да. Ма энди бюгюн, Аллах айтса, былайда университетде аллай ариу, иги зал ачабыз. Бу затны башлагъан биринчи, ма былайда Ёзденлени Марат, Кемалны джашы, ол келип, ма сизге аллай саугъа этерге излейме, университетде спорт бла, бокс бла кюреширге эсе, Аллах, Аллах, аллай амалыбыз болса уа деген эдик да, ма аны кючю бла былайда джангы спортзал ачылады да. Былайда сабийлени юретирик джаш кёп белгили спортчуланы ёсдюрген тренер Темирджанланы Муратды. Биз бек ашыгъып сакълагъанбыз, бек къууандыкъ быллай зал ачылгъанына. Бизни тренерибизни аты Мурат Салиховичди. Бу ишни баш магъанасы сабийле сюйген спортлары бла кюреширча, заманларын бошуна ашырмай, хайырлы ётдюрюрча, бу залгъа джюрюп атларын махтау бла айтдырырчады. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, Къарачай шахардан джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн Къарачай-Черкес Республикада джауунлуду. Орта тергеу бла кюндюз 18-20 градус, кече уа андан тёбенди, 10-12. 15 градус боллукъду. Тау районла суугъуракъды. Черкесск шахарда къысха джангур джауарыкъды. Салкъын аяз да барды. Алай болса да, 24-26 градусха дери джылылыкъ сакъланныкъды. Кечесинде уа 13-15 градус боллукъду. Таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+.